Jadi kalau daging korban ni daging korban sunnah, kita pun boleh makan. Ambil berkat, kita pun makan sikit. Dia jangan makan banyak. Kalau kita nak makan sampai setengah ekor kambing kita ke rumah kita makan, habis sampai buat korban, beli daging kat pasar hilang sudah. Ya, ini kau berkorban, kau makan banyak bukan untuk orang, kau sendiri yang makan. Faham tuan ya? Jadi kalau kita nak makan, kita boleh. Ada orang kata, ustaz ni kita korban, boleh ke kita makan? Boleh. Ambil berkatnya. Itulah yang Allah Ta'ala sebutkan dalam Quran. Fakulu minha wa'at'imul ba'isal faqir. Maka makanlah dari korban itu dan berilah makan kepada fakir miskin. Nampak? Jadi kita pun makan sikit berkatnya, dan kita pun beri kepada orang fakir miskin, jiran tetangga, kawan-kawan, sahabat-sahabat. Ustaz, kawan-kawan, sahabat-sahabat tu bukan yang orang miskin, orang kaya-kaya, boleh ke? Boleh. Sebenarnya korban ni dia tak ada syarat. Dia tak ada syarat. Dia hanya kita sembelih dan kita beri makan kepada siapa. Tapi campur-campurlah. Orang fakir miskin pun ada. Kalau orang kaya itu kebetulan kerana dia sahabat kita, keluarga kita, kita berilah. Jiran kita pun kita beri. Tapi jiran orang Cina, tapi boleh kita beri? Boleh. Dia tak syarat mesti orang Islam. Bila kita beri, orang pun terkejut. What is this? This is a bit of sacrifice. Today our Muslim all do the sacrifice. Wah, dia pun rasa macam hebat, orang Islam ni baik ya. Dia dah buat korban, dia bagi kita lagi. Jadi inilah sebenarnya tuan-tuan dan puan Islam. Islam ni adalah satu agama yang kasih sayang. Dia tak ada kira, ni orang Islam kita bagi, ni orang kafir, yang. Tak ada. Semua adalah hamba Allah, kita bagi. Melainkan kalau yang syarat. Yang syarat tu macam dam, sembelih nazar. Nazar ni wajib, dam ni wajib. Kalau yang wajib, kita hanya beri pada orang fakir miskin saja. Kalau dam, hanya fakir miskin Mekah saja. Orang Madinah pun tak boleh kalau dam. Tapi kalau korban nazar, siapa-siapa pun tak apa, asalkan dia orang fakir miskin Islam. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Jadi apabila kita menyembelih korban ni, kita boleh makan sedikit. Kalaulah kebetulan memang tempat korban itu kita ada dan kita ambil daging sikit, kita boleh makan. Tapi kalau sekiranya tidak, kita boleh sedekahkan kepada semua orang-orang yang perlu. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan kita buat korban kat tempat negeri yang susah, alhamdulillah 100% pergi semua kepada orang-orang yang berhajat. Inilah keuntungannya. Kalau kita buat kat Singapura, kat negeri orang kaya ni tuan-tuan tiap minggu dia makan nasi berani hitam. Sampai raya korban pun dah muak dengan daging. Jadi yang daging banyak-banyak ni, yang menguruskan daging banyak ni, jelas setengah-setengah tempat tu jawatan kuasa dia lah. Ambil orang yang hati ni pun orang yang ambil, orang reserve orang punya. Orang main bagi daging-daging biasa-biasa je. Tapi tak semualah, tapi ada juga macam tu. Jadi kalau sekiranya tuan-tuan dan puan-puan yang mana lebih-lebih tu, diorang membuang, dia kulit-kulit buang kepala pun orang tak makan. Tak siapa nak uruskan. Jadi banyak pembaziran. Tapi kalau dekat negeri orang miskin, satu bulu pun tak ada, semua habis semua, dimanfaatkan. Itulah dia kelebihan kalau kita buatkan negeri dia susah. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, banyak kita cerita tentang masalah korban. Tapi korban itu tuan-tuan dan puan-puan yang kita lakukan hanya penyembelihan. Tapi apakah tujuan hakikatnya korban itu? Mari kita dengar apa yang ditanyakan oleh Syekh Shibli rahmatullah alaih. Dia seorang wali Allah tuan-tuan ya. Dia tanya pada muridnya baru balik haji, adakah kamu membuat korban di Mina? Kalau orang Hindustan panggil korban ni, kalau kita beri korban di Mina, kata muridnya, ya ada. Kemudian Syekh ditanya lagi, adakah kamu mengorbankan dirimu sendiri? Alamak, diri sendiri nak beri korban? Jadi murid kata tak ada. Diri aku tak korban lah. Jadi kata Syekhnya, maka tidak ada korban yang kamu lakukan. Jadi maknanya sini tuan-tuan dan puan-puan, bila kita kerjakan korban, bukan semata-mata korban kambing ke lembu ke unta ke, tapi yang sebenarnya diri kita sendiri pun nak kena korban. Tapi bukanlah kita kena pisau, nak kena potong kita nak korban, bukan. Bukan kita nak yang pun kita meletupkan diri kita, bukan. Maaf tuan, ini pun kadang-kadang satu penyalahan pahaman tentang masalah hukum korban tuan ya. Semalam 2 hari lepas meletup kat sana kat Jakarta tu. Ini semua perkara yang menyedihkan. Jadi nama siapa yang busuk? Nama Islam juga nak busuk ni. Tak habis-habis lagi. Allah, bila nak habis pun tak tahu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, yang masuk pada korban yang kita lakukan bukan semata-mata korban kambing dan lembu, tapi diri kita, nafsu kita, kejahatan kita, syaitan kita. Inilah yang kita korbankan dia. Dengan kita bismillah, Allahu Akbar, mana kita putus habis hubungan kita
dengan nafsu kita, dengan syaitan kita yang jahat. Tak ada lagi kita nak ikut tunduk pada kehendak nafsu dan syaitan. Kita hanya tunduk dan patuh kepada kehendak Allah SWT. Inilah dia korban, tuan-tuan dan puan-puan. Tapi kalaulah sekiranya kita hanya korban lembu, kambing, unta, tapi diri nafsu kita, kejahatan kita, kesyaitanan kita masih lagi bermaharajalela dalam diri kita, sebenarnya kita belum lagi berkorban. Itulah dia hakikatnya korban. Jadi apabila kita nak berkorban ni, kita letakkan satu keazaman, ya Allah, jadikanlah korban ini sebagai satu korban yang aku kepada nafsu apa yang jahat, ya Allah. Buanglah pada diriku nafsu yang jahat, syaitan-syaitan yang menggoda dan merosakkan aku, ya Allah. Biarlah putus daripada mereka, ya Allah. Macam itulah kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, barulah kita betul-betul dapat merealisasikan apa itu korban. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Jadi sebagaimana telah kita mengatakan tadi, apabila kita pun telah berkorban, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana disebutkan tadi, bahawa setelah Nabi melontar jamrah, Nabi pergi korban. Lepas Nabi korban, Nabi pun memotong rambut ataupun Nabi bercukur. Nabi bercukurlah tuan-tuan ya. Tapi kalau kita pada pagi hari Mina tu kita sudah melontar jamrah, kita berkorban, alamak jauhnya, kita pun tak payahlah pergi pada hari tersebut. Kenapa? Sebab apabila kalau jemaah sudah wakilkan kepada pihak kami untuk mengerjakan korban, itu sudah dikira sudah terlaksana. Dan kita terus pergi pada perkara yang ketiga. Setelah kita pun melontar jamrah Aqabah dan korban sudah pun kita wakilkan kepada ustaz atau kepada sesiapa untuk melaksanakan bagi pihak kita, maka seterusnya kita pun bergunting atau bercukur. Itulah bab kita yang ke-18, bergunting atau bercukur.